Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Ассаламу Ӏалайкум. Тхьовра ИбрахӀима къамаьл дир вай, цо мержош леладеш долча хӀаман. ИбрахӀимга аз дӀаденначоа я каьхат. Ер «Сборник статистических сведений о Кавказе» яхаш, Тбилиси 1869 году арадаьнна каьхат да ер. 150 шу хьалха арадаьнна каьхат да ер. Укх тӀа ӀотӀаяздаь латт гӀалгӀай къаман йолаш йола юрташ, цӀи йоахаш ӀотӀаяздаь латт. ТӀаккха цхьайолчар аз цӀи йоаккхаргья шоана, шеко хургйоацаш, вай тахан леладеш долча хӀамана. Ингушевский округ аьнна ӀотӀаяздаь латт. Цу чу йоагӀаш йола юрташ я латтараш укх тӀа. Галанчожские аулы: Хортхо, Кирбичи, Ахбос, Эйселишк. ЦӀерашца харца яздаь хила йиш я цар. Рукописный текст тӀара юха печатать деча хана цхьацца гӀалаташ даьнна да. Ну, Ахборс хила езаш я ер. Хьажал, дӀахо латтачоа: Ялхороевские аулы. Ялхороевские аулы. Верхний Ялхорой, Нижний Ялхорой, Амхо, Талы, Велах. Из Ялхорой гӀалгӀай хилар совгӀа, юхе яьнна йола юрташ цӀи йоахаш я цо. ДӀахо латтачоа: Меренджийское общество, Акиево, Мереджи, Чечево, Байором. То есть, из тахан Ялхорой, Мереджи латташ йола моттигаш гӀалгӀай лаьтташ да аьнна, дӀахо мара латтачоа Чеченский округе цун лаьтташ я. Ер российски Ӏаьдало 150 шу хьалха оттадаь каьхат да шоана. Уж вай лаьтташ да, вай къаман лаьтташ да уж. Цудухьа цхьаккха тайпара вай болх беча моттиге отташ долча каьхатага вай Ӏаьдалга оттадой, Москверча Ӏаьдало яздой, вай раьза да лаьтта дӀадала аьнна, цхьан каьхата кулг язде йиш яц вай. Нагахьа санна вайгара лаьтта низагӀа дӀадоаккхе, нагахьа санна вай низ дӀа ца кхоаче, из лаьтта соцаде, кхоана дӀадоагӀаргда вай, Даьла орцагӀваргва вайна, е латташ дола Ӏаьдал хувцаденна хӀамаш хургда вайна. Цудухьа вай положени иштта хургья, аз хӀана ях аьлча, митинг латтача деношка цхьацца болаш болча вай новкъосташа кулгаца яздаь, Евкурова каьхат деннадар, цун маӀан фу дар аьлча, Серноводский, Ассиновский, Бамут дӀаяла раьза да тхо. Цудухьа ях аз, вайна юкъе болча наха кулгаш яздаь моттигаш я уж. Из тайпара хӀама леладе йиш яц вай. ХӀанз тахан орстхой къам да, мелхий къам да, нохчий къам да, гӀалгӀай къам да яхаш латташ моттиг я. Хьога аз дийца карта да ер, 1834 года да ер. 180 шу сов ер карта арадаьккха да. ГӀалгӀай мохк ба укх тӀа латтар. Укх тӀа латт назрановцы, джараховцы, галашевцы, галгаевцы, тӀаккха карабулаки. Фу яхар да из? Къамаш да уж укх тӀа перечислить даьраш. Ераш къамаш дац. Общество они их называют. Цхьа книжка да вай арадаьнна, цу тӀа яздаь латт: они, вайнахи, называют своё общество по имени, йоах, главной, по названию главной деревни. Наьсаре я из, наьсархой оал. Галашки я из, галашевцы оал, иштта кхы да. Аршты яхача цӀера тӀара хьадоладенна дош да шо, орстхой яхаш дола дош. Тахан мел тайпаш да тхо орстхой да яхаш. ТӀаккха къам да из, нийсъялар укхаза тхьовра даьча къамаьла. Нагахьа санна уж къамаш дале, мотт хила беза цар. Цхьа мотт болаш, хьадаьнна овла цаӀ болаш, цхьа къам хиннад вай, тахан декъа а даьнна официально дӀаэтта долаш дола ши къам да. Нохчий ба, гӀалгӀай ба. Цудухьа доазув хувцача хана, оттадеча хана ши къам долаш, иштта дӀадаха деза. А, е нах вай вежарий ба, вай цхьан тайпан нах ба, цхьан къаман нах да, цхьаккха тайпара юкъе йолаш хӀама дац. Цудухьа вай хьабеш бола болх, цу тахан ИбрахӀима дийцачох дика уйла е еза вай. Тахан орстхой да тхо яхаш бола нах, гӀалгӀай мехка бахаш бола нах, тхо гӀалгӀай да яхаш бола нах, Цига Ӏочу а баха, нохчаша шоаш чудоалар дӀахайташ бакъахьа да, е ца хайташ бакъахьа да? Может быть, правильно, что они едут туда? Может быть. ДӀаала дезар дӀаала, мохк шоай болга дӀаала, или я болх беза вай тахан категорически отвергать ца деш, вай леладеча хӀаман, вай къаман аьттув боаболаш бола, пайда боаболаш дола хӀама де деза вай цунах. Бакъдар ма дий.